Oh. Ah, ado, ado. Ado randang, ayam, sate. Cancang dagiang ado dah? Cancang dagiang ado? Cancang ado, ya. Oh. Randang lah. Hah? Randang, randang apa ya? Ah, randang lah. Bungkuih yang tigo dipisahan kuahnyo. Kuah tu misalnyo. Ah, yang ampek biaso. Kami ampek. Duo pakai ikan, duo pakai randang. Yang ampek, yang apo tu pakai randang. Tu boleh? Dia lagi. Berarti yang ampek tu pakai ayam baka, ciek, randang. Habis. Oh, habis. Randang tok. Ya, randang, randang, ayam gulai, ati, babek. Ayam gulai, ati, babek. Ayam gulai, ciek. Ayam gulai, ciek tu. Apo yang gabung, eh? Randang, randang, ciek, ayam gulai, ciek, ikan duo. Oh, tu pisah lo, pisah dah? Hah? Bapisah dah? So, itu kok kayak tu. Oh, bungkuih nah. Itu kan supaya dak, iya, yang apa campur dia. Oh. Randang ciek, ayam gulai ciek, ikan duo. Saya ado sayur mi, ya. Sayur lobak, pakai mi.